Step 16. Naku ndixelelwa yi-Offspring uba andiseze holideyini ezilalini mna. Uba lo mntana undenza ntoni? Kuba besesiplane uba sizawenza the rest of the scripture songs naye xa ekhona ngeholideyi. Uthi hayi andizapho mna, kwanyanzeleka ndikhwele ndiye kuye eRhawutini kuba ke nguye ozaziyo. Kuba bhetere xa sinee-voices ezimbini kuba ndizawuthi xa ndidlala kwispika engoku ndi-ede ivoyici yesithathu. Kanti uba ndizawuzenza ndedwa andiyazi ivele ingasawundi kakuhle endlebeni yam. So ndiqonda uba mandiye kuye ke, mandimkhawulezele. Sekigqibile yonke into, so uredi, akukho nto abhiziyo, ufree. Ndizawuvuka ke ndiye khona, ndiyakhwela iteksi ezawundisa khona. 8 hours ke ukuya ngaphaya. So ndivuke ndilale. Kubekho ivesi ephindaphindanayo apha kum njengoba ndilele ethi, resist the devil and he will flee from you. Resist the devil. So xa ndiphaphama ndiqonda uba, what are you trying to communicate to me? Resist the devil and he will flee from you. Hayi ke ndilungise ndihambe, ifika iteksi, ndikhwela iteksi ndiyibethe. Ndiqonda ndilambile mani phayana, ndiqonda uba ndiyozithengela into emandi endizayitya apha endleleni. Ayibuyise le vesi, resist the devil. Ndiqonda uba uthetha ngedayethi. Hayi ndingabisazithenga izinto ezimandi. Qonda ndizawuyitha apha eApileni, ndizawuyibamba apha kuGranny Smith ndide ndiyofika. Hayi ndenza njalo nyhani. Ndifike ke phayana, akabuyi esithi ndine-surprise for wena. Mama, ndine-surprise for wena. Bobona phaa efrijini. Ndiye ke nawe qomba, utheni zisefrijini ezi surprise? Kuba ke ungoyena mntu uyazi kakuhle idayethi yam. Because xa ndisuka apha uyayazi uba ke besendizame. Andifiki kukhona ibox yekeyiki. Uthi yabona leyo ihambisana nee-taste buds zakho. Andakwazi ukuzibamba guys. Yabona ke abantwana bam bandazi neento endizithandayo. Le nto abathi ihambisana nee-taste buds, bazi ne-taste yezinto endizithandayo. Ayarhale ke uSkoni aye sana ngemela agebhule. Ayabe mandi ikeyiki. Ndiqonda uba I've always heard abantu besithi ikeyiki i-decadent. Ndiqonda uba ngulo decadent. Finally ndake ndayitya ikeyiki that is a decadent cake. Yile. Abuyise resist. Resist the devil and he will flee from you. Qomba Yesu andikwazanga. Andizukwazi apha eRhawutini. Ndithi ndisajonge leyo, atsho omnye uba ke hayi yena ndiza kuphathela into ethi xa ndisiza apho ndiza kuphathela into ethile. Bandithanda ngokutya aba bantwana because bayayazi uba for the longest time that was my love language. Food was my love language for the longest time. Hayi ijampile Yesu, andikwazi ukuphunyuka kule. Once ndibekwe ezi environment andikwazi ukuphunyuka kuyo. Ndizawubuyela kuyo xa ndiphindele ekhaya. Uthi uyambona ke lo 70 times 7 endikufundisa yena. Uba ke I need to understand you ngoku xa usithi wena uzawubuyela kwidayethi xa usekhaya and ndizawuvuma. But wena xa woniwe nje kanye kabini kathathu kane kahlanu uphambana ube ligeza. Ndithetha le nto ke kuwe xa ndisithi treat people as I treat you. Don't treat them as they treat you. Ngwasebukhosini kaloku wena, the-original Matrix. Don't behave anyhow. Suvuma abantu bakwenze le nto abayiyo. You know better. Abuyise
I-quote endandiyifundile phaa u-HW ethi, if you have made mistakes, you certainly gain a victory if you see these mistakes and regard them as beacons of warning. Thus you turn defeat into victory, disappointing the enemy and honoring your Redeemer. That's COL 332. Ndiyayikhumbula ividiyo apho bendi-encouraja umntana besithi hayi nam ndiqalile to resist. Self-discipline must be practiced by everyone who would be a worker for God. This will accomplish more than eloquence or the most brilliant talents. An ordinary mind, well-disciplined, will accomplish more and a higher work than will the most highly educated mind and the greatest talents without self-discipline. That's COL 335. La chapter ke apha Christ Object Lessons ye-talents. Hayi ndiqonda hayi ndiyivile into ka-70 times 7. Andizubaphatha kakubi abantu. Okay.